Aji tu first of all apna khan ke janai dibo koina good news ekta loi kena ahi ase de. Etu para kun kun moi la video sai ase, first para last tak sabi de, skip na kuribi video to. Skip kurise koile to ki koi ase ki koa nai nahunibo. Etu nimite de last tak sai dibi. Aro bhal lagise koile to morom para like, share, comments kuribi koina apna khan ke janai di ase. To video shuru kuribo. Kiman jon moi la video sai ase, YouTube moi la channel ke sai ase, bishi thanks. Ami apna khan ke support ase full, aro apna khan bi moi ke support kuri ase. Ishwar morom para bishi khushi pai ase moi. Aro enika support kuri dia nishina apni la friends khan na khan, families khan ke pura share kuri moi la link tu na, aro morom para moi la link ke bi share kuri ke subscribe kuribole di dibi na. Enika ase koise koile tu moi bishi apna khan ke khushi pabo, aro apna khan la prarthana te bi moi olop takot lagi ase. Ila mani apna khan la takot te para, prarthana la takot te para moi age jabo paribole ase. Etu nimite moi alag alag video tu moi ani thakibo na. To moi etia to camera bi iman bhal nai hoi jaise, etia to moi time to time video banabo paribo. Every time bo moi banabole tu napara hoi jaise. Etu nimite moi bi aro moi la kam te ekdam busy thake na. Aro moi la kam la ki ase ki nai sob dikhai ase apna khan ke na. Moi ki kuribo lage, ki na kuribo lage, sob apna khan ke khola khuli moi sida sidi moi la channel te para moi apna khan ke koi ase. Etu nimite para tak moi la channel ke bi subscribe kuri dibi koi kena etu apna khan ke request kuri ase de. Aro morom para video to last tak sai ase koile to like kuribole to napahoribi. Apni khan to na video to sai ase, kunba to skip kure, kunba to nakure, aro kunba to like kure, kunba to nakure de. Moi eni yate para sai ase moi na, phone para sai ase moi na. Kiman jon para sai ase, kiman jon para subscribe kurina ase, moi eni sai ase. Etu para moi la video to moi banabole to olop ekta na kiba nishina lagi jai ase. Hoile bi eku nohoi, moi apni khan ke biswas ase, apni khan sai ase, kunba to like kuribole bi najane na, enika thake. Etu nimite etu tu moi understanding kuri ase. Hoile bi para tak video tu sai ase koile tu like, share kuribi koina apni khan ke janai di ase de. Aro video tu kitia bi skip na kuribi, last tak sai dibi de. First para last tak sabi, skip na kuribi. Notun notun video apni khan ke dibole ase. Etu nimite ki pai sob moi enika dibole ase. Etu bhat kha time te moikhan mitha para khai de na. To last te thal te enika kuri kena enika khai tu na. To etu nishina he ase. Etu para morom para moi la YouTube channel te para apna sob ke moi salam de ase de. To thank you so much. Next video. All the best.